By the way, pali kamphekesera kamene kakumveka kakuti akuti afuna ayike age limit. Okay, tili ndi choyambirira munthu akafuna kuyimira upresident amene lokhaniza ka 35 malamulo amene akuti ndi akufunanso ayikeso zaka zolekezeraso pano kuti umene maliye ndi zaka amene tingolekeza 80 85 90 choncho ndi zikumveka ngati choncho ndi mphekesera chabe ndi anyway omwe ndimene zimakhalikirira ndiyebe tiona kuti mkulu amene Cliff Chinyama wabayaso ndi nkhani mphekesera yomwe ikumveka manong'onong'o amene akumveka kuti parliament iyi yomwe ikupita ikulowa komaliza iyi pali kagulu kena kake kamene kapopedwa ndi chipani cha MCP kunena kuti azikakambirana aphungu za age limit. Ndifuna ndikusimikizireni mukanakhala anzeru inuyo a chipani cha MCP amene mukumankana muyenda kumene simukumuopa Peter Mutharika, apapa ndi anthu azindikira kunena kuti inuyo Profesa Arthur Peter Mutharika mukuchita naye mantha, ndipo molalo wanu wonse uchoka, ndipo chikhulupiriro kwa anthu chichoka kwa mwa inuyo chifukwa choti mukangoyerekeza kumanena kuti muzikakokakoka nkhani imene ya age limit, inuyo mwagwa basi. Ndipo anthuso sangakhalenso ndi chikhulupiriro kwa inu, ndipo zichita kuonekeratu kuti inuyo mukuchita mantha ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Andi china chilichonse chomwe anthu amanena kuphatikizapo chimwendo banda chifukwa iye karo anatulusa mawu pa Zodiac kuti nkhali pali chipani chomwe akuchita amagwedezeka nacho ndi cha DPP chomwe chikusogozedwa ndi Peter Mutharika. Ati zimene ziza anthu angopange atu confirm kuti inuyo mukuchita kuziwa kuti DPP ikugwesani na mukakangoyamba kumaka kukakoka nkhani ngati imene zijazo. Ani ma MP wonse amene akakhale ndithu pasogolo kumakafuna kuti bill imene jairoyo mu parliament kutha kwawonso ndi komweko atha limodzi ndi President Chakwera chifukwa aziwiratu kuti sima MP amene amafunira dziko lawo zabwino, ni ma MP amene amapita ku parliament kumakapanga against ndi anthu. Kuli mabilu ambirimbiri, kuli mabilu ambirimbiri amene sakukambidwa kuliko kodi ku parliament. Ndiye tikamuone MP akumakakhala busy kumakanena kuti azikakamba bill ya age limit, azikakamba bill yomwe ikungochita kuoneseratu kuti ndi ya propaganda, ndiye anthu azikamuvotera MP ameneyo mmakwawo kunena kuti ayi anakapasisa bill ya age limit, kusiya mabilu ofunika amene angokhala pa tebulo. Kuli bill yochosa mphamvu za mtsogoleri pakana pano pa anthu sakambirana bill imeneyo. Ndiye wina tizikamumva ku parliament ko MP amene yeyo ndithu MP amene akumapita m'mamizimu umene kuti tivotereni azikakhala nawo pasogolo kumakalowesa bill ya age limit. Uziwe kuti iwe MP ameneyo kulowa kwako kwa parliament imeneyo ndikomaliza. Fa amalawi ayinazo chidwi akhala nazo chidwi chifukwa ndi zinthu zokuti sizikufunika pano pangati mukamafuna kumakamba za age limit zimene zonse munali nayo nthawi mbuyo musemu kuunikira bill imeneyo kuti kodi age limit munthu malire ake azaka ndi ati kuti sangathe kuyimira pa mpando wina uliwonse okhuzana ndi zandale mukanapanga mbuyo. Koma kungopita kumakakambirana nkhani imeneyoyo nthawi inoyo kuti asala mezi yochepa, ndikufuna ndikuuzeni kuti mukukhala ndi maganizo osatheka. Izo ndezi kungooneseratu kunena kuti mwathedwa nzeru naye Profesa Arthur Peter Mutharika, mwathedwa naye nzeru. Ndizi kungooneseratu kunena kuti inuyo palibenso china chilichonse chomwe mwazindikira kuti palibe china chilichonse chomwe amalawi angakusankheni ndi chipani chanu cha MCP nchifukwa mukulimbikira timapulani topusa ngati limeneto. Mwayesesa kupanga za mathematics anthu akhala chete kumangokuyang'anani. Mwayesesa kupanga timadilu topakalembera kumakalembera mokondera anthu akhala chete angokuyang'anani. Apaso simukukhutisidwa kuonanso ndi mmene akubwerera Peter Mutharika mukanena kuti muzikakambirana za age limit. Kodi mwatitola kwambiri amalawi?
mukuwatenga ngati amalawi opepera kwambiri amene asakuzindikira. Zimenezo kaya zomwe zingakuchitiseni kuti inuyo mugwe ifo yaziwiratu kuti inuyo mukuziwa kuti Peter Mutharika akugwesani. Chifukwa wina aliyense nsache chitipa kuziwa kuti Professor Peter Mutharika awina 2025. Ewe sife achipani ndipo sife makadeti. Ndipo palibenso kasanganene munthu wolo kudzuka pano pa wachani kodi wa DPP kuti anamba napasapo ndalama ine kuti ndizichemerera chipani cha DPP. Ndipo pano pa ine sindikuchemereraso chipani cha DPP koma ndikunena zinthu zomwe zili pa ground. Ndi mmene anthu aonera ulamuliro wa Lazarus Chakwera ndi mmene ulamuliro wa Peter Mutharika mmene unalili. Kuti kwa nzeru wina aliyense akuchita kuziwa kunena kuti kuli bwino kuti Peter Mutharika yemweyo jazatani kuti apitirire. Ndikunena maza momveka bwino pano palibe solo anganene kuti anatusa ndalama yake kapena kugula ine kapena kuti ndizilankhula za DPP kapena ndizilankhula ndizinyoza MCP koma ndikunena mmene dziko linolo likuyendera panopa. Munthu sangasankhe kunena kuti Lazarus Chakwera azipitiliza pa zinthu zonse zomwe akutani kuti akupanga kuphwanya maufulu a anthu, nkhanza zonse kumaotcha magalimoto a anthu, anthu akafuna kupanga demonstrate maufulu awo kumakatumiza azikwanje kuti azikatani kuti azikakhapa. Anthu anafa anaona anthu akufa anthu 9 kuchikangawa kuja kuphatikiza ku vice president. Koma iyeyo ngakhale kumbalo amene anagwera ndege sana kapondepo nde mwazifuka mwazimene zizi sindikukhulupirira kuti pangapezeke mmalawi olo mmodzi amene angakonde chani kodi chipani chani kodi cha MCP. Anthu amene angakonde chipani cha MCP ndi omwe aja amene amanena kuti chipanicho nchamagazi, anabadwira mu chipanimo, amene iwowo ndithu nchakumtundu, amene samatha kuganizira kusogolo la dziko lino, amene amangokhala basi mwadzina kuti iwowo anangoyizika mwadzina nomata kuti ka president akupanga zinthu zabwino kapanga zoyipa koma iwo anangokhala mwadzina kuti iwo ndi a MCP. Ndokhawa amene angavotera chipani cha MCP. Koma amene amafunira dziko lake zabwino palibe munthu mmodzi amene angaganize ndi mmene yachitira MCP panopa kuti angakaivotereso. Ndiye muzikapezeka kuti mukupita kumene koko makanena kuti ayi muzikalowesa kuza age limit. Tamumva kale Jessica Bwira zilubwe zake pakatipa akukanena kuti afuna ati akasume kunena kuti Peter Mutharika akupangidwa nkhanza akumuye wakula akumumiriza. Ndiye pazikapezeka anthu zimenezo anazo maso aziona kuti ndizilubwe ndizokhazo zofuna panga against Peter Mutharika. Ndiye azikamuona so wina ake kapena kagulu kena kache kakalowesa kunena kuti aphungu akambirane za age limit. Kumeneko ndikupusa kwambiri. Ndipo mukayiyamba imeneyo pamene muli muoneno mkwiyo wa Malawi. Ndipo ma MP inuyo amene ngati muli ozindikira. Ngati muli ozindikira amene ngati mukufuna kuti anthu akutani akakuvotereni madera momwe mukuchokera mmene mukuyimira. Musayerekeze kukayitokosa nkhani ngati imene kukhala yofunika. Ndipo mukangoyerekeza anthu akuwerengana aziwa kuti kwakuti amapanga nawo promote za kuti bill ya age limit itani kuti iduse akugwesani machani kuti makonstituency anu akugwesani ndithu. Apo ndiye ndikukusimikizirani. Komanso bill imeneyo singateke. Ndipo singateke kuti zingachitike zimenezo kuti Professor Arthur Peter Mutharika mu September muno asayimire. Ni maloto achumba muganiza zinthu zosatani kuti zosatheka kumeneko ndikuthedwa nzeru. Ndipo mwatuluka naye ukweche ndizo anthu aziwira kuti niyo mwatuluka naye ukweche ngakhale mmabwera ndi mimba zazikulu kumanena kuti ayi ife sitingaope Professor Arthur Peter Mutharika. Chongoyerekeza makakambirana kumakapusha kuti bill imene ikalowe mu parliament kusiya mabill ambirimbiri ofunikira amene aunjikika ku parliament iwo. Ngati muli ndi zero zimenezo ine MP ya MCP takamba ndikukambirana mabill amenachi then muzibwera ndi mabill anu ngati amene mubwera nawo pano against. Sizitheka zimenezo. Sizitheka ndiponso kagulu kamene kakupitisa ijeni nkhani imeneyo ku parliament anthu ayinako maso. Musatenge ngati Malawi opusa yayi. Anthu ayinako maso. Ngati mukufuna kuti nziko muno anthu ayambe zipolowe tapitisa ni bill imeneyo. Ngati mukufuna ari kuti nziko muno anthu ayambise zipolowe mupitise bill imeneyo. Ndipo kagulu kamene koko kapitise ndipo kadziwike kuti kapitisa kakupanga promote bill imeneyo ndiye kamene kaka muone mene zili zikhalire nziko muno. Takusekerera nthawi yokwanira kwambiri musamaone ngati Malawi ndi opusa kwambiri.
musiyeni munthu ndi ufulu wake ayimirire esaniwo mukuzitama kwambiri kuti mwapanga zinthu mdziko munomu akumuyimirire naye ngati kuli kumugwesa mumugwese atayimirira mukuopa chani ka one party system kanakulowani kwambiri kuti kwa Chimwendo Banda ndiye anzawo achina Moses Kunkuyu achina Isaac Hawankaka ayindika moyo ka one party system komafuna kupha ufulu wa Malawi koma zimene zonse zitheka Professor Arthur Peter Mutharika ayimirira nawo ndipo apikisana nawo ndipo akukhwekhwerezani